kelakuannya. Anabul lagi aktif, sehat tandanya guys, nggak apa-apa. Tapi kalau kayak gini terus bisa gila. Masalahnya semua barang-barang diberantakin semua ini sama mereka nih. Tuh. Ini kalau sudah kayak gini, ini kayak gininya cuman waktu sore, subuh, udah. Lihatin, gila-gilaan pokoknya. Tuh, gini-gini doang nih, hari-hari tuh kerjaannya, nggak ada kerjaan lain apa ya. Dihantam kawannya tuh lagi diam. Aduh, ampun.